Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal musalla syi'aril muslimin litadzkiri maulidi sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, imamil awliya'i wal muttaqin, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para pewaris ilmunya Nabi sallallahu alaihi wasallam, para tuan-tuan guru, yang ulun hormati para tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan nang hadir pada siang hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, pada hari ini kita ditakdirkan berkumpul di tempat yang mulia, tentunya tidak lepas daripada keberkahan beliau yang mulia. Kita bisa berkumpul di tempat ini, di tempat yang mulia, untuk mengingat sosok yang paling mulia. Sosok insanul kamil, manusia sempurna yang tidak ada tandingannya mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja. Baik dari segi kesempurnaan, ketinggian pangkat beliau, dari segi penciptaan, dari segi akhlak dan lain-lain sebagainya, komplit, sempurna di atas sempurna, hanya beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang Allah jadikan baginda Nabi adalah dari jenis kita, manusia. Tapi kada sama lawan manusia nang lain. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia, tapi kada sama manusia. Diibaratkan batu, Nabi kita Muhammad batu yakut, manusia nang lain batu kerikil. Yakut itu sebiji larang harganya, apalagi yakutnya ganal, barasih pulang, larang harganya. Amun batu kerikil bahamburan pinggir timbuk, sipa hakun jatuh, berarti kantong wara, baharga kada. Bisa baharga lamun satrak. Itu pun fungsinya gasan manuyuki lunau. Licak nang lunau tuh dituyuki pakai batu kerikil. Tapi kalau batu yakut fungsinya untuk perhiasan. Diandak, disimpani, diapiki. Karena inya bentuk perhiasan, sedangkan batu kerikil biasa bahamburan pinggir timbuk kada baharga. Nah, itulah perumpamaan antara kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang beliau manusia, tapi manusia nang kadada babandingannya. Nah, pada siang hari ini kembali ulun diliput oleh channel yang sama, yaitu Mas Streaming. Maka karena yang meliput ini channelnya, maka ulun sambung pembicaraan ulun yang telah lalu. Di tayangan-tayangan berikutnya itu sudah dibahas tentang bagaimana Nabi kita Muhammad yang disifatkan oleh Al-Habib Ali Sahibul Maulid, Simtud Durar, dari asyrafi badrin fil kauni asyraq, akrami da'in yad'u ilal haq, itu sudah dibahas. Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq, ahlal wara mantiqan wa asdaq, afdali man bittuqa tahaqqaq, man bissakha wal wafa takhallaq, waslih wa sahil ma qad ta'awwaq. Kemudian apa namanya, wajma' minasy syamli ma tafarraq, waslih wa sahhil ma qad ta'awwaq, waftah minal khair kulla mughlaq. Itu sudah dibahas pada tayangan-tayangan berikutnya. Kalau pian ingin melihat penjelasan itu, silahkan pian buka di Mas Streaming. Selanjutnya hari ini ulun akan membahas sambungan daripada yang ditulis oleh Al Habib Ali, Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man bin Nabi ta'allaq wa alih wa man lil habibi ya'syaq wa man bihablin Nabi tawaththaq. Yang pertama, Habib Ali menulis di situ wa alih wa man lin Nabi ta'allaq. Setelah beliau mensifatkan, menceritakan Nabi Muhammad panjang lebar, kemudian Habib Ali bertawassul, berdoa. Setelah muji Nabi Muhammad, beliau berdoa. Lalu setelah itu beliau menutup salawatnya dengan menyertakan keluarga Nabi Muhammad. Setiap urang nang basalawat tapi maninggal bacaan kepada keluarga Nabi Muhammad, maka disebut dalam hadis Nabi itu dinamakan salatul batra, salawat buntung. Buntung, lain untung lah. Salawat buntung, ibarat manusia kada batangan, kada babatis, buntung. Soh-soh saja salawat hanya kepada Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad tidak menginginkan itu. Aku hajalah nang disalawati, anak cucuku disalawati jua. Maka kita harus membuati wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, makanya Imam Syafi'i itu saking mementingkannya, saking pentingnya membuat keluarga Rasulullah, dalam madhab Imam Syafi'i, bila tatinggal membaca salawat dalam tahiyat akhir kepada keluarga Nabi Muhammad, maka diharuskan kita, disunnahkan kita manambal pakai sujud sahwi karena tatinggal bersalawat lawan keluarga Nabi. Nah, itu saking pentingnya kita nih membuat keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Ali mengatakan di situ, "Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man bin Nabi ta'allaq." Salawat Allah atas Nabi Muhammad dan keluarganya Nabi Muhammad dan orang yang ta'allaq, cinta kepada Nabi Muhammad. Dimaknai cinta, bergantung kepada Nabi, maksudnya cinta kepada Nabi. Wa alih wa man bin Nabi ta'allaq. Keluarganya Nabi dan orang yang mencintai Nabi. Taumpat dipintakan keberkahan daripada salawat itu. Nabi Muhammad, keluarga Nabi, dan orang yang mencintai Nabi Muhammad. Lalu berikutnya Habib Ali menulis, "Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man lil habibi ya'syaq." Salawat Allah kepada Nabi Muhammad dan kepada keluarganya Nabi dan orang nang dengan Nabi Muhammad ia merindukan. Ada orang-orang yang cinta luar biasa kepada Nabi dan ada orang-orang yang sangat merindukan kepada Nabi. Kalau sudah kita berada di makam asyikin, asyik kepada Nabi, rindu selalu kepada Nabi, itu pasti dapat keamanan pian. Itu adalah dalam syair In Jabartum Kasra Qalbi itu. Kullu man ya'syaq Muhammad fi amanin wa salami. Kullu man ya'syaq Muhammad fi amanin wa salami. In jabartum kasra qalbi. Kullu man ya'syaq Muhammad fi amanin wa salami. Orang nang asyik lawan Nabi Muhammad, hidupnya pasti aman, pasti selamat. Karena inya asyik lawan Nabi. Kada pedulinya lawan orang. Nang dipandangnya dia Rasulullah. Dalam hatinya tidak pernah terlintas apapun, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada. Aku kada melihat sesuatu kecuali aku maitihi di situ ada Nabi Muhammad. Talihat manusia, talihat berkat Rasulullah. Talihat tumbuh-tumbuhan, talihat berkat Rasulullah. Talihat alam, talihat berkat Rasulullah. Semuanya berkat Nabi Muhammad. Hatinya selalu ingat asyik beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita diberi Tuhan asyik di dalam hati dengan Nabi. Orang yang asyik dengan Nabi Muhammad tuh kada peduli biarnya. Kada peduli urusan napa-napa. Yang penting hubunganku dengan Nabi Muhammad tidak ada kekurangan. Hubunganku dengan Nabi Muhammad selalu baik-baik saja. Itu nang diuntingnya oleh orang asyik. Inya kada peduli omongan orang. Inya kada parduli urang manyambati apa. Inya kada parduli urang mancaci maki kaya apa. Inya kada parduli urang mamfitnah inya kaya apa. Yang penting hubungannya dengan Nabi Muhammad tetap berjalan dengan baik. Bagi inya makhluk kada penting. Makhluk kada baharga bagi inya, di mata inya, dalam pandangan hati inya. Makhluk kada baharga, mau urang nyambati apa, terserah. Dalam hati inya, asalkan Rasulullah tatap maitihi aku, ini sudah lebih daripada yang lain. Itu yang disyahidnya, itu yang paling penting. Nah, cuma mandapatakan ngini ngalih pian. Handak dapat asyik lawan Rasulullah ni ngalih banar. Ngalih. Mun sekadar pandir hanya maneh. Tapi supaya kita ni bujur-bujur asyik lawan Nabi, itu bujur-bujur ngalih pian. Ngalih banget, bujur-bujur ngalih. Nah, lalu Habib Ali menyambung, "Ya Rabbi salli ala Muhammad wa man bihablin Nabi tawassaq." Salawat Allah kepada Nabi Muhammad dan kepada orang yang dengan talinya Nabi Muhammad mereka kuat berpegang. Apa talinya Nabi Muhammad? Tali nang dibawa Nabi Muhammad kada lain kada bukan adalah syariatnya beliau. Syariat Nabi Muhammad berlaku untuk semua umat. Siapa pun yang hidup setelah datangnya Nabi Muhammad, maka ia wajib maumpati syariat Nabi Muhammad. Termasuk para nabi nang masih hidup sampai wahini. Ada nabi nang hidup sampai wahini? Ada. Buka dalam kitab Anwarul Muhammadiyah. Disebut nabi nang masih hidup sampai wahini ada tiga. Ada tiga yang masih hidup, dasar balum mati. Dasar kada mati pang, hidup pang. Mulai bahari sampai wahini. Iya leh guru, kada percaya kada. Jangan tahu banyak pandir. Urang hudah madahkan jurang kitabnya ngintu-ngintu, kada percaya jua lah. Kada ja panjangnya pang umur, tasarah Allah Ta'ala ai. Apa gerang bahas ngintu. Ada tiga yang disebut. Satu, yang masih hidup saat ini, Nabiullah Isa ibn Maryam. Nabi Isa kan diangkat oleh Allah waktu handak disalib oleh bubuhannya, ternyata diserupakan yang lain. Nabi Isanya diangkat. "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum." Mereka tidak membunuh Nabi Isa, mereka tidak menyalib Nabi Isa, walakin syubbiha lahum. Tapinya Nabi Isa tu diserupakan, dihihiripakan oleh Allah. Ada urang nang mahirip Nabi Isa, itu nang disalib buhannya. Nabi Isanya ka atas langit, diam di langit kadua. Di situ sidin badiam, hidup sampai hari ini. Dan Nabi Isa waktu diangkat ka langit, bujang. Bujang sidin. Nabi Isa tu kada babini. Dan Nabi Isa ni termasuk nabi paling miskin. Nabi paling miskin. Dalam kitab Nasaihul Ibad ada diceritakan kisah kemiskinan Nabi Isa kaya apa. Satu-satunya manusia atau satu-satunya nabi nang liwar miskinnya, jangankan bisi apa-apa, bisi rumah kadada, mana mata ngantuk itu guring. Itu Nabi Isa. Imbah itu pulang sidin nang paling kada bahartanya napa? Dada bisi bini. Samiskin-miskinnya urang di Banjar masih ada bisi rumah, rumah siwaan. Masih ada, bujuran, walaupun manyiwa, barumah ngarannya. Nabi Isa dada barumah, cil ai. Han marasnya sidin. Tapi Nabi Isa nerima dengan keadaan di mana matang mangantuk, situ Nabi Isa guring, kadada protes wan Allah Ta'ala. Samiskin-miskinnya urang di wadah kita masih ada bisi pasangan hidup. Ya lah, lalakian kada baduit, masih ada bini cungul-jongkong di rumah. Apa alahan pada duit ngintu? Nah, ya kompor, ya dapur, ya kasur, ya pupur, han barataan bisa. Untung masih sugih pian dibanding Nabi Isa. Nah, dalam kitab itu kenapa diceritakan kisah kemiskinan Nabi Isa? Karena ternyata ada urang miskin tu kada handak baibadat. Kada handak baibadat, wani maninggalakan ibadat, kaina di hari kiamat dihujah oleh Allah Ta'ala. Dihujah oleh Allah, didatangkan Nabi Isa. "Eh, urang-urang miskin, kanapa ikam kada baibadat?" "Kami, ya Allah ai, kada baharta pang. Kami uyuh, kami sakit, kami miskin." "Eh," jar Tuhan, "mana miskinnya ikam wan Nabi Isa?" Luranai ya lagi. "Samiskin-miskinnya ikam, ikam barumah, Isa dada barumah. Mana miskinnya inya lawan kau?" "Heh," jar Tuhan, "rana, ampun ya Allah ai, masuk neraka situ." Itu kena Allah mahujah itu pakai nabi langsung didatangkan untuk mahujah. Urang sugih kada baibadat, didatangkan Tuhan Nabi Sulaiman. Urang sugih, "Ya Allah, kami kada sawat baibadat, da sawat sumbahyangan, da sawat bajakat lagi. Kami mamalarkan harta kami, sumbahyang da sawat, maurusi harta, maurusi gawian." "Mana sugihnya kau," jar Tuhan wan Nabi Sulaiman. Nganga-nganga aja lagi nang sugih. Didatangkan Nabi Sulaiman. Mana sugihnya saurang wan Nabi Sulaiman? Kada paparakannya. Jauh wan Nabi Sulaiman kita nih. Hah? Ada orang jadi pejabat, kada mau baibadat, didatangkan Tuhan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kan jadi menteri, menteri beliau. Ibarat wahini itu menteri kesejahteraan rakyat. Wah, itu beliau nang maatur kesejahteraan rakyat di sana waktu di Mesir. Jadi pejabat Nabi Yusuf, kawa haja sidin baibadat. Ikam jar Tuhan jadi pejabat, napa maka kada baibadat? Kami sibuk ya Allah. Mana sibuknya ikam wan Yusuf? Ah, tanganga pulang buhan pejabat. Walhasil Tuhan itu langkap bisi hujah. Pokoknya bila sudah masuk ke pengadilan Allah Ta'ala, tidak akan pernah ada yang bisa luput dari pemeriksaannya. Mudahan kita salamat berataan. Nabi Isa masih hidup sampai hari ini. Andakannya di langit nang kedua. Kaina Nabi Isa turun mendekati kiamat. Tugas Nabi Isa turun di antaranya, satu, menghancurkan salib. Dua, membunuh babi. Tiga, mamatii Dajjal. Empat, termasuk membasmi kepada Ya'juj dan Ma'juj. Walaupun tidak dengan senjata membunuh Ya'juj dan Ma'juj. Kalau membunuh Dajjal pakai senjata, pakai pedang. Tapi kalau membunuh Ya'juj dan Ma'juj, Nabi Isa gin balindung. Ya'juj dan Ma'juj ini dalam tafsir Sawi rasanya disebut 120 zira. 120 hasta tu berapa guru ta? 60 meter lah. 30 meter kah? Berapa meter tuh tinggi awaknya tuh seitu. Makanya inya guring nih, Ya'juj Ma'juj itu guring, talinga sabalah diulah tilam, talinga sabalah diulah salimut. Jadi awaknya bakalubun kaitu aja. Talinganya aja kaitu ganalnya, kayapa urangnya. Nah, kau bayangkan pian, mun kita nah halus-halus nih kasulitan di giginya wara. Cara menghindar supaya selamat dari Ya'juj dan Ma'juj cuma satu, bapatak, basambunyi. Pokoknya bila Ya'juj Ma'juj lalu, basambunyian ai lagi. Amunnya pian mahadang, mati pian. Nah, kalau ditimpas kada kawa, Nabi Isa aja gin bapatak. Tapi Nabi Isa berdoa, "Ya Allah, matiakan nang ini, ini makhluk pian jua." Kirim Tuhan kaina mudil sejenis virus. Ada nang madahkan hulat, manyangat di puhun gulu atau di awaknya Ya'juj dan Ma'juj, matian galimpangan. Itu tuh kena tugas Nabi Isa tuh. Mbah itu alam bau buruk. Bau buruk alam berataan. Pas alam bau buruk, bangkainya itu diangkuti oleh burung-burung nang ganal-ganal, maangkuti tarabang, buangnya ke laut, buangnya ke laut. Hilang, supaya ada bakas-bakasnya tuh hilang, Tuhan turunakan hujan sing lambatan. Ini nang mengikis, lalu kemudian bumi kita nih kembali hijau, kembali bagus, kembali harum. Di situlah beberkah. Nah, ibarat anggur sebiji cukup dimakan orang 10. Saking beberkatnya, sugih berataan. Di situ kena Nabi Isa kawin. Nabi Isa sawat baanak, jar kisahnya, lalu meninggal dunia kena. Di mana dikuburkan Nabi Isa? Kalau tidak khilaf, dikuburkan di dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam kubah tu kan tiga, ada Nabi kita, ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar. Nah, itu ada seikung lagi kawa bakubur di situ. Itu khusus untuk Nabi Isa. Han, sengaja Allah membikin skenario seperti ini. Jakanya ulun jadi raja di Arab, ulun bapikir bakubur tatai Nabi Muhammad. Jaka. Lah, jaka. Cuma ngaran kada jadi raja napa? Di banua saurang ja kada jadi presiden, handak ka Arab lah pulang. Malah lain ha. Kanapa raja-raja di Arab itu mudelnya kadada tabuka hati, kadada tapikir handak bakubur di higa Nabi Muhammad? Hanya nang batiga tu di dalam. Jaka ditambahi ha, siapakah dibuati situ? Padatuan saurang kah, ulama saurang kah dibuati situ? Tapi kadada nang taakalnya pian. Ulama-ulama buhannya tu dikuburkan di pamakaman Suraya. Di Suraya situ kan? Iya, Suraya saja namanya lah. Spesial ulama-ulama buhannya. Kalau di Ma'la kan campuran ulama kita yang banyak. Kayak Said Muhammad Al-Maliki, Said Muhammad Amin Qutbi, Syekh Hasan Masyad, Syekh Maimun Zubair, Habib Salim Syatiri, Habib Abdul Qadir Jeddah, Imam Nawawi Banten, Syekh Yasin Padang, itu di Ma'la. Tapi kalaunya bubuhannya di Suraya, raja-raja spesial makamnya, bubuhan raja, kadada nah handaknya bakubur di higa Nabi Muhammad. Kenapa? Ini sengaja Allah maulah aturan. Kenapa disterilkan oleh Allah lokasi itu sampai kaina wafatnya Nabi Isa, Nabi Isa dikuburkan di situ. Allah Ta'ala nang maatur. Pian mun kada percaya, hadangi ja sampai Nabi Isa datang. Kalau kada percaya. Itu kisah akhir zaman lah. Nah, intinya Nabi Isa tuh masih hidup. Yang kedua, Nabi nang masih hidup, Nabi Ilyas. Nabi Ilyas masih hidup. Itu disebut dalam kitab Anwarul Muhammadiyah tadi, Nabi Ilyas masih hidup beliau. Wallahu a'lam tempatnya ada di mana. Kalau Nabi Isa di langit, kebanyakan menyambat Nabi Ilyas ini di hutan-hutan. Bediamnya lebih senang di dalam hutan. Kalau pian tetamu di hutan ada urang pina bungas banar, sakti pulang misalnya, bisa jadi Nabi Ilyas. Bisa jadi. Mun Joko Tingkir kada pang. Soalnya Joko Tingkir sudah meninggal. Hello, Joko Tingkir wali Jowo, murid Sunan Kalijogo. Itu bujur kaya itu lagunya. Nang kada bujur tuh ya nang sebutingnya tuh nah. Ngombi dawet itu kada bujur ngintu. Pantun haja lah, ulah buhannya ngintu. Ya Allah. Nabi Ilyas hidup sampai wahini. Yang ketiga yang masih hidup, Sayyiduna Balya ibn Malkan. Masyhur dengan nama Khadir alaihissalam. Nabi Khadir alaihissalam. Ini hidup sampai wahini. Bahkan orang-orang yang min ahlil kasyaf, beliau-beliau itu sering berdapat dengan Nabi Khadir alaihissalam. Bahkan sering ada yang 40 hari sekali tetamu Nabi Khadir. Maka bila sudah tadapat Nabi Khadir ini, pian dilajari ilmu macam-macam. Ilmu nang urang lain kada tahu, inya tahu. Karena Nabi Khadir paguruannya. Ada 40 hari sekali. Bahkan ada misalnya nang kaya urang-urang nang dilajari Nabi Khadir itu sanggup belajaran di bawah laut. Ini kada masuk akal memang. Memang nang kaya ini, ini jangan pakai akal, ini pakai hati, pakai iman. Kita, jar Nabi Khadir, belajaran. Buai sidin ke bawah laut. Bawah laut kadada pakai alat, alat nang snorkeling apa ngarannya tuh nang napa? Ya ngintulah ngarannya tuh. Kada bisa nyambat. Nang hidung dipangop, behinak di muntung haja karena itu tuh pakai alat nang itu atau pakai nang alat penyelam. Kada pakai itu lagi, Nabi Khadir langsung blok blok bebuatan ke bawah banyu, belajaran bawah banyu. Bisa nang kaya itu. Nang mana sidin mahandaki kaya itu nah. Tapi cerita-cerita seperti ini kada kawa kita terlalu membuka di medsos nih, bahaya. Soalnya wahini nang mandangar tuh kada tunggal bubuhan kita. Ada bubuhan manusia-manusia nang akal haja diandak di muka. Bah, dede urang kaya itu aja mahayal ngintu. Sarnya mahayal kau kada suah marasai pang. Takuni urang nang suah marasai tahu to. Lam yadzuq lam yadri, mun kada marasa kada tahu. Nah, kaya apa inguhnya kawin, kawin hulu hanyar tahu. Eh, jangan manyambat bah kawin tuh kada nyaman. Jar dusta pian, kawin hulu rasai nyaman kah kada kah. Bah, jaka tahu kaya ini inguhnya bedahulu pada abah. Nah, handak bedahulu pada abah, kawin apa? Model banar. Nah, nang batiga ni masih hidup. Nabi Isa, Nabi Ilyas, Nabi Khadir alaihimussalatu wassalam. Batitiga ni masih hidup. Memang ada khilafiyah, Nabi Khadir tu ada nang madahkan wali, ada nang madahkan nabi, tapi kuat pendapat madahkan nabi. Karena Nabi Khadir salah satu paguruan Nabi Musa. Amun Nabi Khadir dipadahkan wali, masa nabi baguruan wali luput? Nah, cuman inilah perbedaan pendapat di dalam Islam itu kada usah dipanjang lebarkan. Sejatinya ikhtilafu ummati rahmatun. Nah, perbedaan itu sekira-kira jadi rahmat dan itu jadi perbendaharaan ilmu. Jangan didebatkan. Jar guru kami ja sidin tu nabi, jar guru kami sidin tu wali. Kada usah gin mendebatkan ngintu. Intinya sidin harat, itu nah. Intinya sidin hebat, hebat jelas jauh hebat pada saurang. Nah, tu Nabi Khadir alaihissalam. Nah, nang batiga ini karena masih hidup setelah adanya syariat Nabi Muhammad, maka Nabi Isa umpat syariat Nabi Muhammad. Nabi Ilyas umpat syariat Nabi Muhammad, Nabi Khadir pun umpat syariat Nabi Muhammad. Apa nang dirumuskan oleh Nabi diumpati oleh para nabi. Nah, inilah hebatnya agama Islam, pian. Inilah hebatnya agama yang dibawa Nabi Muhammad. Yang memeluk agama tersebut bukan hanya manusia biasa, nabi sekalipun maumpati kepada ajaran Nabi Muhammad. Ayo, ada gegempangan. Syukur kita berataan. Alhamdulillah dipilih Tuhan jadi umat Nabi Muhammad. Untung banar, untung kita. Nah, orang nang berpegang dengan syariat Nabi Muhammad ini namanya waman bihablin Nabi tawazzaq. Orang nang dengan tali Nabi Muhammad inya bapingkut kuat, syariat Nabi dipingkutinya, hukum halal haram dikajinya, hukum sah batal dikajinya, dan lain-lain sebagainya. Imbah itu pulang, bausaha inya bagamatan mahidupakan sunnah Nabi Muhammad. Karena Nabi menyebutkan dalam hadis, ujar Rasulullah, "Badad dinu ghariban, wa sayaudu ghariban kama bada." Islam itu datangnya pamulaan asing, lalu kaina pacang jadi asing, seperti asing lagi, seperti awalnya asing. Islam itu kada dikenal orang dulu, lalu dikenal orang. Pas sudah dikenal orang, kaina kembali Islam itu menjadi asing, urang kada tapi tahu lagi di Islam. Tapi apa kata Rasulullah? "Fatuba lil ghuraba." Untung bagi urang-urang nang asing. Siapa urang asing? "Alladzina yuhyuna ma amatan nasu min sunnati." Ngarannya orang asing itu orang nang mahidupakan sunnahku ketika orang lain mematikannya. Orang lain kada memakai sunnah Nabi, kita makai. Nah, ini urang untung. Jadi di akhir zaman ini, ini sudah masuk zamannya, biar. Ini sudah masuk di mana zaman sunnah Nabi Muhammad banyak dimatiakan orang. Sunnah Nabi Muhammad banyak kada digawi orang. Maka siapapun di antara kita barataan yang dipilih oleh Allah, dikehendaki oleh Allah, kita manggawi sunnah Nabi Muhammad, berarti kita ni urang untung. Sarah pian ai lagi. Pian handak maumpati Nabi Muhammad, untung. Bila pian bawa lagu saurang, rugi berarti. Apa nang disunnahkan Nabi, bawa. Apa nang disunnahkan Nabi, pakai. Di antaranya apa? Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ke mana-mana kada tertinggal. Kita turuti tu. Apa nang kita kawa nang kada tertinggal tu? Contohnya Nabi ke mana-mana bawa cermin. Kita ada haja cermin di mobil. Ya lah, cermin dibawa. Kemudian Nabi membawa sisir karena rambut Nabi itu panjang, bainal jummati wal wafrah, sampai ke batas talinga sini nah rambut Nabi. Karena rambut Nabi itu panjang, maka Nabi besurui. Ini Nabi ini mementingkan kerapian, Nabi mementingkan keindahan. Jangan rambut acak-acakan. Udah muha kada bungas, rambut pulang muringsing nang kaya itu. Patut banar. Nah, makanya mun kita nih muha udah kada tapi bungas, penampilan barang nicis. Ya lo. Nah, penampilan barang dukung. Itu nah rambut disurui. Lihat orang bahari, orang bahari zaman abah ulun, zaman kai ulun. Itu ke mana-mana bila basalawar di higa dumpit pasti ada surui. Iyalah orang bahari lah, orang tuha bahari. Bila basalawar tuh surui batajak di kantong. Kena bila turun pada sepeda motor. Noh, orang bahari. Jambulnya antara dua, bisa ke belakang, bisa kaya Pak Jokowi, berubah ke higa. Kaya itu tuh jambul bahari. Itu jambul asli orang bahari, minyaknya minyak lalaan. Bila kana sinar matahari minglau pian. Kada kisah benyala kepala. Dapatnya minyak lalaan. Apa seorang bahari kaya itu jua sekolah. Minyak lalaan, kadada nang minyak manukar nang tancu lain-lain tu kadada. Minyak lalaan. Hari arwah nini malala, bila habis dilala oleh paninian niur. Bila apel hari Senin benyala kepala pian. Dahi ni minglau, dapatnya minyak lalaan. Allah, tu orang bahari tak. Han. Jambulnya bisa ke belakang, bisa ke higa. Beubah zaman, lalu keluar gaya bebalah di tangahan. Ya lah, jambul new boy. Nah, di tangahan. Nah, nah. Jadi mana rambut panjang tuh. Ya, jangan kaya itu. Bahari kaya itu lah. Nang begibik nang kaya itu. Suah lah bahari, suah lah tarasai kaya itu lah. Wah, ayo, pengalaman tuh berarti. Hilang zamannya rambut balah dua, kada tapi tapakai lagi, mulai timbul nang bacancang-cancang. Lalu ada gaya bacancang, bagunting bacancang. Bagus aja pang. Mulai ada artis nang memproklamirkan bagaris-garis. Artis Republik tuh, nah, bagaris di higa. Lalu ada nang manuruti jua bagaris. Hah? Sampai nang kaluaran nang guntingan bahari nang kada boleh dipakai. Islam kada katuju guntingan qazak. Digundul sebagian, ditinggal sebagian. Islam kada katuju nintu. Tu guntingan jahiliyah. Wahini ada haja nah hakun. Di higa digundul, dipapas habis, kiri kanan habis, tangahan tinggal. Diminyaki pakai kisbi wek. Bekunyung di sungai. Nah, kira orang biawak. Caget sini. Ada haja nah hakun pakai. Itu guntingan Islam kada katuju. Jangan diturut ngintu. Itu malalain pada sunnah Nabi ngarannya. Malalain pian. Nah, jadi jangan turuti kakanak lah. Ketahuanku rambut cagat kaya itu. Mirip biawak tahu kah? Begundul di higa, becagat ke atas, bekunyung di sungai kaitu. Pas banar kaya sisirit biawak tu lah. Sisir, apa, caramin, sisir, tu dibawa Nabi tu kemana-mana. Nabi cinta kerapian. Kemudian apa dibawa Nabi? Celak mata. Al-kuhul, kuhul. Bahasa Arabnya kuhul. Hah, celak mata dibawa oleh Nabi kemana-mana. Padahal mata Nabi itu sudah galak. Nang putihnya putih banar barasih. Nah, hirangnya barasih banar hirangnya mata Nabi. Ibarat kada becelak pun mata Nabi sudah galak, tapi Nabi tetap bercelak. Sunnah banar kita bacalak ketika handak guring, manjaga mata kita supaya kada panyakit mata. Supaya kada sakit mataan. Mata kita nih dijaga. Nah, bawa bacalak mata. Bagus, mata bacalak itu barasih palihatan. Salah satu cara menjernihkan penglihatan ialah dengan cara memakai celak mata. Salah satu cara mangaburkan palihatan, katuju malihat kamaluan, katuju malihat tahi nang kaluar. Itu mangaburkan palihatan. Bila sambil bahira tu jangan diitihi, asa inya kana ada luangnya, maraminya lagi. Jangan diitihi, ini maitihi nang kaya apa putungannya, malalain, kurang gawian. Itu mata lakas kabur, mata lakas kalaur. Jadi bila kita, mata kita handak jaranih, rancaki, apa namanya tadi, bacalak mata, malihat Al-Quran, malihat kitab-kitab nang mulia, malihati nang hijau-hijau, tu mata jernih jadinya. Bawa melihat pemandangan nang hijau-hijau tu bagus kaitu. Warna-warna nang hijau, sajadah bagus warna hijau. Jadi sekira-kira nang sumbahyang ni mata jaranih melihat, itu bagus banar kaitu tah. Nah, kemudian Nabi lagi berikutnya kemana-mana membawa siwak. Nabi tu kemana-mana bawa siwak. Bawa siwak gasan barasihi gigi. Rasulullah membawa siwak. Kemana-mana Nabi membawa siwak. Kata Habib Umar, ini termasuk senjata deh. Di akhir zaman ini termasuk senjata. Senjata apa? Khususnya daripada syaitan. Syaitan paling benci lawan siwak. Tapi siwak yang dipilih oleh Rasulullah, kayunya kayu arak namanya, al-arak. Ini nang dipilih Nabi. Makanya sampai hari ini nang dipilih orang kayu arak ini sebagai siwak. Karena Nabi memakai kayu itu. Andai Nabi memakai galam, ya galam dipakai sampai wahini. Ini andai. Tapi kan kada mungkin Nabi makai galam, malalain ha. Jadi seandainya, tapi Nabi memilih ini kayu arak. Kenapa dipilih kayu arak? Karena arak ini bila imbah dipatah di pohon, itu getahnya masih ada. Getahnya ini ketika dikasaikan di gigi, ini jadi enzim penguat dan penjaga supaya gigi itu tetap awet, tetap kuat. Makanya gigi Rasulullah tuh sehat, kadada patah, kecuali patahnya Nabi saat kena senjata waktu perang Uhud. Itu gin kada barataan patah. Nah, kuat gigi Rasulullah. Kenapa? Nabi tuh pakai siwak. Pakai siwak Rasulullah. Kita wahini ya ada odol, Ciptadent, Sensodyne, anu, Pepsodent, bubuhan din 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 dah. Nah, itu bahari kadada yang kayu ini pang. Tapi ini jadi sunnah, rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bila siwak, jar Rasulullah. Dua rakaat sembahyang basiwak lebih harat daripada 70 rakaat kada basiwak. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu, wa fi riwayatin inda kulli salah. Jikalau aku kada merasa berat kayaknya untuk umatku, kuwajibakan umatku itu basiwak tiap kali baudu, tiap kali sumbahyang. Tapi jar Nabi, kurasa berat pang itu. Nah, nang mana nang kawa makai, syukur, manukar deh. Sebulan paling lawas, buang, jar Habib Mundir. Jangan siwak 10 tahun kada bapaculan di tasbih. Mulai datang haji sampai hari ini bajarat di tasbih. Ma 5 tahun dah kada bapaculan, itu luput ngintu. Apalagi diandak di langgar. Datang seikung gusul, datang seikung gusul. Bah, la ilaha illallah. Makruh siwak bai injaman, kecuali illa lit tabarruk. Lit tabarruk al ulama wal habaib, tu boleh-boleh aja. Tapi mun siwak sama pada awam nang makai. Seikung awam, seikung awam, seikung jaba, seikung jaba, bai injaman, makruh. Bemodal pang 5.000, 10.000 sanggup nukar lah sabulan sakali. Urang ada nang 3 hari buang urang, ada nang seminggu buang urang. Ya sabulan ja Habib Mundir paling lawas hanyar buang. Ya itu sebulan sakali 10.000 ha atau 5.000 kan, ayo kada sanggup lah kita. Kada sanggup. Coba aja anu takun deh, banyakkah nang maamalkan siwak? Jawabannya kada ta. Karena siwak ni ngalih banget pian. Urang-urangnya nah istiqomah makai siwak. Nah, mudahan ai ditulungi Tuhan kawa makai. Bulan Maulid ni barang basiwak. Imbah bulan Mulud kada ingat pulang. Allahu Akbar. Nah, tu siwak Nabi ke mana-mana membawa. Imbah itu yang terakhir, ke mana-mana Nabi membawa minyak harum. Ke mana-mana Nabi membawa minyak harum. Padahal awak Nabi Muhammad sudah harum. Kafful Mustafa kal wardi nadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Telapak tangan Rasulullah itu bau harum. Bila bajapai lawan tangan nang lain, tangan nang lain umpat harum. Awak Rasulullah bau harum, mulai kapala sampai batis harum. Tapi Nabi tetap memakai minyak harum. Bahkan kada hanya awak Rasulullah, keringat Nabi Muhammad bau harum. Paluh kita macam-macam bau. Ada bau hayam bejarang, ada bau tarap masak, ada bau durian hapuk. Apa-ngapakah bau? Ini awak kita. Tapi keringat Nabi Muhammad, ya Allah, baunya luar biasa harumnya. Sampai ada riwayat menyebutkan Ummi Hani. Ummi Hani itu sepupunya Rasulullah. Ya, sepupunya Nabi. Ummi Hani ini rumahnya baparakan lawan Nabi. Nabi bila ari siang rancak guring di rumah Ummi Hani. Pas guring siang tu kan panas. Panas, Nabi tu tapaluh, kalitapan paluh Nabi ni di muha nah, luluyan, guguran, ditanai oleh Ummi Hani pakai wadah. Ditanai pakai wadah, dikumpulakan. Imbah dikumpulakan, kami jadikan minyak harum satu keluarga untuk kami beribadah, kata Ummi Hani. Bayangkan minyak apa, keringat Nabi Muhammad jadi minyak harum. Dan itu baunya memiliki ciri khas yang tidak ada orang berjualan di muka bumi ini. Negara penghasil parfum paling kuat itu Perancis. Perancis tu harat meracik-racik parfum. Seharat-haratnya Perancis maulah parfum nang paling harum, tidak akan pernah bisa menyamai bau harumnya keringat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada sesamaannya di dunia, pian. Itu luar biasa banar paluhnya Rasulullah. Dan baunya ini ciri khas. Ujar urang bakisah nang suah tatamu Nabi Muhammad secara langsung. Orang bakisah, ada salah satu ulama kita di Banjar nih, waktu sidin umroh, dibawai oleh kawan sidin tulak ke Raudhah. Bahari ke Raudhah tu nyaman, wahini ke Raudhah pakai tasreh. Wajib pakai tasreh, kada batasreh diusir askar. Ketika dibawai ke Raudhah, "Kanda guru," jarnya, "kita ke Raudhah kah?" Jawaban guru tadi, "Kada gin." "Kenapa kada?" "Aku mahadang di sini ja." "Siapa yang dihadang?" "Ulun dapat informasi sidin handak bailang ke sini." Artinya Rasulullah handak bailang ke, mailangi si guru ni tadi. Kada percaya kawan ni tadi. Kawan ni kada percaya. Keluar kawan ni membuka lawang hotel. Ketika membuka lawang hotel, sampai di muhara lawang, nah, baunya manampur. Set, baunya manampur. Bau nang kada suah tatamu, bau harumnya nang kaitu. Bebulik kawan si guru ni tadi. "Bau napa, Kak?" jar. "Bau napa?" "Nah, ada nih. Makanya sudah kupadahi tadi ikam," jar sidin. "Kada usah bejalan, hadangi di sini ja. Sidin datang ke sini. Hadangi di sini." Akhirnya, kata beliau, ketika sudah duduk, kemudian si guru tadi pun duduk, akhirnya beliau bisa melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kasat mata secara langsung. Ya Allah, tu makomnya tinggi banar sudah itu. Urang kawa badapat Nabi baikung, itu luar biasa, pian. Kita ni kada mungkin lah sampai ke situ lah. Ya, kecuali Allah menghendaki. Ya, kalau Allah Ta'ala memberikan mimpi kita seumur hidup sekali dengan Nabi Muhammad tu sudah untung. Sudah untung, pian. "Man ra'a wajhaka yas'ad. Ya karimal walidain." Orang nang memandang wajah Nabi Muhammad, yas'ad, selalu beruntung. Suah talihati muha Nabi Muhammad, suah tacangangi muha Nabi Muhammad, pasti untung dunia sampai akhirat. Makanya ciri orang mati husnul khatimah, di antaranya suah tamimpi Rasulullah. Mana guru dalilnya, jar? Hah? Dalilnya dalam hadis tuh, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah." Siapa nang malihat aku dalam guring, pacang malihat aku di alam nyata. Yaqadhah di situ secara jaga, sadar. Habib Abdurrahman bin Faqih mengatakan, yaqadhah itu maksudnya, kata beliau, inda sakaratil maut, ketika sakarat. Tapi modalnya handak melihat Nabi waktu kita sakarat, mimpi dulu, dalam guring dulu tatamu Nabi, baru handak sakarat, Nabi datang manuntii kita. Kalau sudah Nabi Muhammad nang baparak waktu kita sakarat, ratusan ribu syaitan nang datang pasti menyingkir. Pasti menyingkir, kada wani menggoda karena Nabi Muhammad ada di higa kita. Jangankan Nabi Muhammad, muridnya Nabi Muhammad, sahabatnya Nabi Muhammad, Umar ibnul Khattab, syaitan bila tatamu baliung. Ya lah, da wani wan Umar. Itu Umar, muridnya Nabi, sahabatnya Nabi, apalagi nabinya. Nabi nang baparak, ratusan ribu syaitan handak maaur kita waktu mati. Nabi Muhammad mencungkung di higa, syaitan mana nang wani menggoda. Nah, makanya bila orang tamimpi Nabi, jar ulama, itu ciri husnul khotimah. Mudahan diberi Tuhan lawan kita berataan. Nabi kita awaknya harum, luar biasa harumnya. Nabi itu bila bajapai lawan urang-urang taumpat harum. Kakanakan tuh katuju basalaman lawan Nabi. Kakanakan main-main di hadapan Nabi, dijapai Nabi kena kapalanya. Nah, tunggal ikungan dijapai kapala oleh Rasulullah. Kena bulik ka rumah, kakanak nih tahu tuh mama abahnya imbah bamain wan Rasulullah. Ni pasti nih, jar umanya, datang wadah Nabi Muhammad. Di mana mama tahu kapala ikam bau harum? Pasti dah. Han, itu tuh zaman Nabi kita tuh, awak Rasulullah bau harum. Tapi walaupun demikian, harum nang macam itu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tetap memakai minyak harum. Tuh pelajaran gasan umat. Masa kita jadi umat kada berminyak harum? Nah, nukar, sesuaikan ekonomi pian. Pian banyak baduit, nukar nang talarang. Nang talarang, Amirul Arab, parak sejuta harganya. Mizzen, parak setengah juta. Atau Amirul Ud, dan lain-lain sebagainya. Nang talarang, Arakul Ud, nukar, parak sejuta harganya. Mun duit banyak. Kisahnya lah, mun duit sedikit, kada tapi banyak baduit, sasadangnya, nukar nang 15, 20, malaikat juhur, malaikat subuh, malaikat asar. Barang ai nang ditukar tuh, asal baminyak harum. Jangan kada, ini awak bilang bebau banar. Nih, handak bulan Maulid nih penting nih. Ini minyak harum cap gawil, kada bamudal lalu. Apa ja kawan lain baunya wan sumalam, dikira banyak beisi, sakalinya gawil. Minta pang, minta pang, minta pang minyak harum, minta pang tuh cap gawil ngarannya, gawil kawan hanyar dapat. Cap gawil kada bamudal lalu jadi lalaki. Bamudal lah, lalakian harum bagus. Mun lalakian awak babau, kada bagus. Binian babau, lebih parah kada bagusnya. Lebih aib bibini itu awak babau. Pian cil ai bisa-bisa menjaga awak supaya laki pian tu betah basusup di bawah katiak. Harum-harum pian. Ini kaya apa laki handak betah di rumah mun nang katiak bau nang sangap. Ada nang bau tarap masak awak, tapih nang 2 hari kada batapas dipakai guring. Ya laki nang kada nyaman di kalambu tu kaluar laki. Kanapa gerang bapamu ja maka kaluar tarus pada rumah? Aku jinya laki rasa kurang nyaman di rumah. Kurang nyaman haja bini bebau. Ya lo, makanya jadi bini tu harum-harum bibinian ai. Paham kah pian? Dangar lah talinga. Kada dangar tu bemasalah talinga berarti. Harum-harum pian tu di rumah lebih harum. Jangan tapaling. Ni bila kaluar bau harum mahimbau dua dapa satangah kaciuman sudah. Luput nang kaya itu. Di luar pian pakai sesuatu nang sekiranya urang kada cium bau harumnya, pian haja nang menciumnya. Mun di rumah baunya nang manyangat tu kada papa, sekira-kira laki pian tu tergoda. Laki pian nang tergoda, halal kada? Halal. Mun di luar lakian lain nang tergoda, haram jadinya. Nah, urang baya mancium bau minyak harum pian, error langsung utak. Ah, tu kada bulih nang kaya itu. Lah, jadi bibinian tu harum penting bibinian ai. Jaga awak pian supaya harum. Nang di luar harum, mahkota pian nang satabul tu harum. Nih bujuran. Jangan pati nang kada diharagu tu mahkota, tahu kah? Diharagu bujur-bujur, ingati pamakan jangan pambarangan. Lah, ada waktu tertentu pian binian ai kada bulih makan kanas. Pian kena makan kanas habis am. Becek lapangan. Hah, ujar haja pang, ulun dah tahu jua pang. Itu buhan pian nang tahu. Buhan pian nang ampunnya, pian nang manjaganya. Apa tujuan pian manjaga? Kada lain, kada bukan, menyenangkan laki pian nang jadi kunci surga gasan pian. Paham kah? Dangar lah talinga. Kada paham kah? Eh, paham. Ya sudah, mun paham tu inggih. Artinya ada oleh-oleh dibawa bulik ka rumah hari ini nah. Minyak harum ditukar, ingatakan bantal diminyak harumi, kalambu tu disamprot. Kaitu urang. Ini kalambu 5 tahun kada suah batapas. Macam-macam. Jangan pian hidup kada paapikan. Hidup tu belajar apik. Apa ngarannya apik? Lain apik pamalar, lain. Anu, kada pambarangan dah. Nah, kada purician, kada pambarangan. Mbah, mun tapabini urang pambarangan lalakian ai. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik, tapabini urang pambarangan. Napa pambarangan tu? Bah, takana kutang baandak di kursi tamu. Babaya tamu datang, "Duduk, duduk, duduk," ja. Apa ja tamu pina maanyap nih di burit nih. Sakali juhut kutang. Ya Allah, maka ukurannya ganal banar. Jadi tamu ni pikiran lumauk ai. Ya Allah, ja tamu, nasib haja pang nang ini. Nah, tapabini urang pambarangan, heh. Urang kutang tu di dalam. Nang di dalam-dalam tu di dalam mandadai. Ini di badadai pinggir timbuk, pinggir jalan. Usia ada nang mancuntan kaya apa pian? Dangar lah talinga binian. Nah, tu jangan pambarangan pian. Lah, paham-paham lah. Jangan pambarangan. Tu kada baik binian pambarangan. Aku guru aja bisi laki pambarangan, amun laki pambarangan ada bini nyimpunakan. Tapi mun laki lawan bini pambarangan, bacamuh am nih. Siapa nang basisimpun lagi? Nah, ini Rasulullah pian. Jadi, kita-kita nang kawa menjalankan syariat Nabi, kita-kita nang kawa menjalankan sunnah Nabi, itu namanya termasuk wa man bihablin Nabi tawazzaq. Insya Allah untung kita. Nah, jadi pada intinya pembahasan hari ini kita membahas wa alih wa man bin Nabi ta'allaq, wa alih wa man lil habibi ya'syaq, wa man bihablin Nabi tawazzaq. Kesimpulannya, kalau kita bisa maumpati gawian Nabi Muhammad, insya Allah kita selalu termasuk di dalam doa, di dalam keberkahan, di dalam rahmatnya Allah, dan insya Allah kita beruntung dunia sampai akhirat. Insya Allah itulah kesimpulan dari tausiah yang ulun sampaikan. Kurang lebihnya minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada kekurangan, ada kekhilafan, ada kekeliruan ataupun pandiran ulun nang kurang adab, kurang sopan santun, kurang tata krama. Ulun minta ridho, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Mudah-mudahan barataan nang hadir hari ini dan yang mengikuti streaming pada hari ini semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, dikabulkan barataan hajat. Nang mana tahutang mudahan lakas lunas. Nang mana balum babini lakas babini. Nang mana balum dapat laki lakas dapat laki. Mudah-mudahan nang balum bisi anak lakas bisi anak. Nang sudah bisi anak mudahan anaknya keturunannya barataan salihin salihat. Mudah-mudahan kita barataan hidup dijadikan Allah Ta'ala selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman, dan tidak meninggal dunia kita barataan melainkan sudah bermimpi dan bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.